Inggih, Om Swastiastu, punapi gatra, alit-alit sareng sami, dumugi alit-alit sareng sami setata kenak lan rahayu. Sane mangkin, kacunduk malih sareng Pak Guru, ring rahinane mangkin Pak Guru jagi ngicen alit-alite peplajahan ngeninin indik kruna, inggih punika kruna dwi lingga. Sadurungnyane, durus alit-alite piarsayang napi manten kruna-kruna sane wenten ring basa Bali. Nah, puniki wenten sane kabaos teges kruna. Napike sane kabaos kruna? Kruna inggih punika kawangun antuk aksara swara lan aksara wianjana. Kruna inggih punika pupulan swara utawi wianjana sane ngawetuang arti. Kruna prasida ngwangun lengkara lan wacana. Nah, nika teges kruna. Pupulan swara utawi wianjana sane ngawetuang arti wau dados kabaos kruna. Contonyane wenten kruna batu. Yening maosang kruna batu, nika wenten huruf ba, wenten tu. Nika sampun kabaos kruna, duaning sampun wenten artinyane. Yening balikang batu punika utab, kinten. Dadosnyane nika nenten kabaos kruna, yadiastun nika pupulan swara utawi wianjana. Nah, dadosnyane kata kuncinya adalah pupulan swara utawi wianjana sane ngawetuang arti, wau nika dados kabaos kruna. Nggih. Nah, kruna nika prasida ngwangun lengkara. Nah, dari kata menjadi kalimat lan wacana. Dari kata menjadi lengkara, menjadi wacana. Dan nggih, berawal dari kruna dumun nika. Nah, nika kateges kruna. Lanturang, niki wenten pepalihan kruna. Nah, inggihan pepalihan kruna punika kakepah dados kalih. Nggih. Kapertama, wenten sane kabaos kruna basa Bali nganutin wangsanyane, inggihan punika kedudukan. Taler kaping kalih wenten kruna basa Bali nganutin wangunnyane. Nah, puniki Bapak ngicen alit-alite pah-pahannyane secara umum dumun, nggih. Ngeninin indik kruna basa Bali nganutin wangsanyane. Nah, niki. Ring kedudukannya, niki wenten kapertama sane kabaos kruna aran. Ya, itu adalah kata benda. Sane kaping kalih wenten sane kabaos kruna kriya, kata kerja. Kaping tiga, kruna kahanan, kata sifat. Pat, kruna wilangan, kata bilangan. Lima, kruna wewastan atau kata sandang. Nem, kruna pangarep, kata depan. Pitu, kruna pangiket, kata sambung. Kutus, kruna paneges. Sia, kruna pangentos utawi kata ganti. 10 wenten kruna panguduh, kata seru, nggih, panguduh niki. Nomor 10 wenten kruna katerangan. Ya, nika kruna yang menentukan keterangan. Nah, nika pahan kruna inggihan ring wangsanyane utawi kedudukannya. Nggih, wenten 11 nyane. Nah, kaping kalih, nika wenten kruna basa Bali nganutin wangunnyane atau bentuk katanya. Nah, pahnyane kapertama, wenten sane kabaos kruna lingga atau kata dasar. Nah, kruna lingga inggih punika kruna sane durung polih wewehan, inggihan punika pangater, pangiring, miwah seselan. Nggih, kruna lingga punika elingan kata yang belum mendapatkan imbuhan, baik itu awalan, baik itu akhiran maupun sisipan. Nah, yening bahasa Indonesianya adalah kata dasar, bahasa Balinyane nika kruna lingga. Contohnyane wenten kruna jalan. Nah, nika wenten kruna masuk. Nah, nika kabaos kruna lingga, duaning kruna punika nenten polih pangater, nggih, masih dalam bentuk kata dasar. Nah, napi nika kruna sane sampun polih pangater, Pak, atau imbuhan. Nah, niki. Yéning sampun polih imbuhan, nika kabaos kruna tiron atau kata berimbuhan. Inggih punika kruna sané sampun polih wewehan, pangater, pangiring, miwah seselan. Nah, dadosnyané ring kruna lingga punika, yéning sampun polih wewehan atau imbuhan, baik itu awalan, baik itu akhiran dan sisipan, kalau digabung nika dadosnyané kruna tiron. Sakadi contoh iwau, Bapak ngicén kruna lingganyané jalan. Yéning kakruna tironan, polih pangater ma, kénten dadosné majalan. Nah, dari kata dasar jalan menjadi majalan, nah, nika sampun kabaos kruna tiron duaning sampun berimbuhan. Nah, nika secara umumnya nih. Nglantur, niki wénten kaping tiga, kruna polah. Nah, kruna polah puniki adalah turunan saking kruna tiron. Mesip niki sampun polih wewehan, sudah mendapatkan imbuhan, nggih, pangater niki. Inggihan punika kruna sané sampun polih pangater anuswara. Nah, pangaternyané niki imbuhannya itu hanya dapat di depan atau pangaternya. Dan pangater yang didapat nika adalah anuswara. Napi manten? Nya, em, en, eng, kénten. Nggih, wénten kruna lingga sané mapangater antuk nya, em, en, eng, nika kabaos kruna polah dadosnyané kagentosin. Polah, kapolahang. Conto niki Pak ngicén sakadi conto sampat, kénten, yéning kapolahang dados nyampat. Yén em pakpak, yéning kapolahang dados makpak. En nika tulis, kapolahang dados nulis. Wénten gasgas, yéning kapolahang dados ngasgas. Nah, nika wénten rumusnyané, inggihan nika kruna polah. Nggih, nah nika secara umumnya nih. Nah, sané mangkin kruna dwi lingga. Nah, kata ulang. Nah, sané mangkin sané katelebang inggihan punika kruna dwi lingga puniki. Nggih, inggihan punika kata ulangnyané. Nah, malih siki wénten kruna satma atau kruna dwi bina eka sruti atau disebut juga dengan kata majemuk. Nggih. Nah, niki papahan kruna basa Bali nganutin wangunnyané utawi bentuk kata. Nggih, niki wénten pahnyané dados lalima. Nah, iwau nika sampun secara umum, sané mangkin tincapang malih. Nah, sané katincapang punika kruna sané kaping pat puniki, inggihan punika kruna dwi lingga atau kata ulang. Nggih, durus piarsayang. Nah, kruna dwi lingga. Napi ké alit-alité uning napi sané kabaos kruna dwi lingga? Nah, puniki. Kruna dwi lingga inggih punika kruna lingga sané kaping kalihang. Ya, kruna yang kata dasarnya diulang, kaping kalihang. Nika berarti diulang. Secara umum, nah, indik kruna dwi lingga niki wénten pah-pahnyané. Nggih, kapertama wénten sané kabaos dwi samalingga. Nggih, kruna dwi samalingga. Kaping kalih wénten sané kabaos kruna dwi samatra lingga. Nah, kaping tiga wénten sané kabaos kruna dwi maya lingga. Kaping pat wénten sané kabaos dwi purwa lingga. Kaping lima wénten sané kabaos dwi wasana lingga. Nah, naler malih siki wénten sané kabaos dwi lingga mawewehan. Nah, sakadi wau, kruna dwi lingga puniki mawewehan, berimbuhan. Nggih. Nah, sané mangkin durus tatarang siki-siki. Nah, kapertama puniki wénten kruna dwi samalingga, kata ulang murni. Kruna lingga sané kaping kalihang tur lingganyané ten wénten paubahan. Nah, niki kruna lingga yang diulang, diduakalikan, dan bentuk katanya tidak ada perubahan, sama, murni. Nah, kruna puniki yéning kaucapang tunggal atau sekali, wantah madué arti asiki, ya, memiliki arti satu kalau diucapkan. Yéning kaucapang kaping kalihang, maarti akéhang. Kalau disebut dua kali atau didwilinggayang, nika bendanya makuéh dadosné, lebih dari satu. Nah, contohnyané, umpami wénten kruna méja. Nah, yéning maosang méja manten sampun maarti méja sakadi bangku. Sakémaon yén kaucap méja nika maarti siki méjanyané. Yén kaucap méja-méja, nah, niki pupulang méja-méja nika makuéh, malebih dari siki. Sander wénten kruna buku-buku. Nah, pateh sakadi méja-méja, yéning maosang buku sampun maarti buku-buku, pastika sampun buku-bukunyané nika makéh, kénten, matumpuk utawi majéjér. Bunga-bunga. Nah, pateh sakadi kénten, bunga-bunga, bunganyané melebihi dari satu. Naler wénten motor-motor. Nah, pastika motor puniki melebihi dari satu. Nggih, niki Bapak ngicén contoh motor kekalih. Yén motor-motor nika bisa lebih dari dua puniki. Nah, punika inggihan ring kruna dwi samalingga atau kata ulang murni, ya. Yang diucapkan sekali sudah memiliki arti dan hanya merujuk pada satu benda, gitu. Kalau diucapkan dua kali, nika merujuk bendanyané lebih dari satu. Kata ulang murni. Selanturnyané wénten sané kabaos kruna dwi samatralingga, kata ulang berubah bunyi. Nah, berubah bunyi, napinya yang berubah? Kruna lingga sané kaucap ping kalih, nanging ucap sané kaping kalih mauwah. Nah, napiné merubah? Nah, umpami wénten kecas, kecos. Dari kecas ke kecos nika berubah bunyi. Nah, nika sané kabaos samatra lingga. Nah, niki kecas, kecos. Nah, niki ilustrasinya, nak gambar makecog niki, kecas, kecos. Wénten dengak, dengok. Nah, dari dengak, dengok. Nah, niki. Dengok, dengak, dengok. Wénten kruna tolah, tolih. Nah, ini sampun maosang tolah, tolih, pastika sampun ngeninin indik mata utawi penyingakan. Nggih, tolah, tolih nika saranané mata, tolah, tolih. Nah, nika kruna dwi samatra lingga, berubah bunyi, kecas dadi kecos, dengak dadi dengok, tolah dadi tolih. Nah, nika yén kaucap dua kali, nika sampun maarti nggih, kecas, kecos, dengak, dengok, tolah, tolih. Nika sampun alit-alité pastika sampun sering mirengang kruna puniki. Selanturnyané wénten sané kabaos kruna dwi maya lingga, kata ulang semu. Nah, puniki maya semu. Kruna puniki yéning kaucapang apisan nénten madué arti. Nah, madué arti sakémaon niki semu. Napi ké artinyané? Napi ké yang dimaksud? Nah, nika umpami niki wénten kruna bajang-bajang. Nah, yén alit-alité maosang bajang-bajang, puniki krunanyané merujuk napi ké bajang-bajang puniki padang sakadi puniki, napi ké bajang-bajang sakadi puniki. Nah, anak istri-istri sané jegég-jegég puniki. Nah, nika merujuknyané semu dadosnyané. Nggih, yéning maosang bajang-bajang, kénten, nika kata ulang semu. Napi ké bajang-bajang ngeninin indik padang sakadi gambar riki, napi ké ngeninin indik bajang-bajang, nak istri-istri jegég sakadi ring ajeng alit-alit punika. Nah, nika kabaos kruna dwi maya lingga, maya ya, yén kaucapang cepok. Nggih, nénten maarti. Madué arti sakémaon semu, nénten jelas. Nah, nika patut kadagingin lengkaranyané. Sakadi contoh, gambar pertama, bajang-bajang Padang bajang-bajang di lapangan ento suba tegeh-tegeh. Nah, nika sampun pasti merujuk objeknya nika pastika sampun bajang-bajang padang. Yén bajang-bajang sané kaping kalih puniki lengkaranyané, anak bajang-bajang sané malinggih ring ajeng puniki makéhang nganggé kuaca kuning. Nah, yén bajang-bajang punika pastika sampun jatma anak istri, nggih, merujuk. Nah, nika dadosnyané, yén kaucapang pisan bajang-bajang, bajang-bajang napi maksudnya niki? Nah, nika sané kabaos kruna dwi maya lingga, masih dalam bentuk kata ulang semu, nggih. Selanturnyané, wénten sané kabaos kruna dwi purwalingga atau reduplikasi. Napi nika? Kruna lingga sané kecapé ring ajeng kaping kalihang tur kecap suaranyané pepet. Nah, kruna lingga kata dasar sané kecapé ring ajeng ucapannya di depan nika kakaping kalihang tur suaranyané pepet utawi e. Umpami, yén nak maosang sesaté, nah, kruna lingganyané saté. Nah, sa puniki kakaping kalihang tur suara ring sa a punika, suara vokalnyané kagentosin antuk suara pepet utawi e. Saté dados sesaté. Wénten sari, nah, sa niki dados sesari. Wénten sesajén, lingganyané sajén dados sesajén. Nah, wénten gegodoh, nah, kruna lingganyané godoh. Nah, dari go punika suara vokalnyané dados ge, gegodoh. Nah, niki pisang magoreng nika sané kabaos gegodoh. Nah, nika sané kabaos kruna dwi purwalingga, reduplikasi, nggih. Sané kecap ring ajeng kaping kalihang tur kecap suaranyané e pepet. Nah, suaranyané, vokalnyané nika berubah dados e. Sakadi godoh nika go dadi ge, sa dadi se. Nah, nika mapangawit kaping kalihang vokalnyané kagentos utawi berubah dados pepet utawi masuara e. Nah, nika reduplikasi kabaos ring kruna nika dwi purwalingga. Nggih. Nah, lanturang malih. Wénten sané kabaos kruna dwi wesana lingga atau kata ulang yang mengulang suku kata terakhir. Nah, mengulang suku kata terakhir. Kruna dwi wesana ketah mapangater pa. Nah, niki kruna dwi wesana puniki sering atau banyak dijumpai niki berawalan huruf pa, nggih. Umpami niki wénten paketeltel. Nah, kruna lingganyané puniki adalah ketel, wénten. Polih mapangater pa, paketel, diulang kadwi linggayang dadi tel. Nah, keteltel nika dwi wesana lingga mapangater pa. Nah, napi nika paketeltel? Nah, sakadi toya puniki sané wénten ring muncuk don punika ngetel, paketeltel, terus ngetel, wénten. Nah, wénten sané kruna pakecoscos. Yén kruna lingganya kecos. Mapangater pa, cos nika kadwi wesana lingga nika cos. Nah, diulang. Kecoscos. Mapangater pa, pakecoscos. Nah, niki makecog-kecog niki. Wénten pakebiar-biar. Nah, kebiar. Yén nak maosang kebiar-biar, pastika sampun wénten sunar, nggih. Kebiar-biar. Pa nika mapangater pa, pakebiar-biar. Nah, sakadi niki. Inggih, selanturnyané punika ngeninin indik kruna dwi lingga mawewehan. Artinya kata ulang yang berimbuhan. Nah, kruna dwi lingga mawewehan kapalih malih dados kruna dwi lingga mapangater, kruna dwi lingga mapangiring, kruna dwi lingga maseselan. Niki berimbuhan jadosnyané kruna dwi lingganyané. Miwah kruna dwi lingga magabungan. Nah, Nika sakadi contoh awag dadi ngawag, yén kadwilinggayang dados ngawag-ngawag. Punika wénten kruna idih, polih napi wastannyané, wohan dados ngidih, kadwilinggayang dados ngidih-idih. Jajar, polih wewohan ma dados majajar, yén kadwilinggayang dados majajar-jajar. Nah, nika ngeninin indik kruna dwilingga mawewohan. Nah, tincapang malih, niki suksman kruna dwilingga. Nah, niki suksmannyané kapertama, nyantenang akéh magenepan. Sakadi contoh, semeton. Semeton, semeton, berarti banyak saudara-saudara. Nah, woh, wohan. Nah, niki krunanyané iwang niki ketikannyané nggih. Harusnya niki woh. Woh-wohan, nika buah-buahan, yén sampun ingkang woh-wohan, berarti akéh buah-buahannyané. Nggih, niki iwang sesuratnyané. Woh, nénten terus niki sakémaon kasurat wo. Ping kalih, nyantenang dahat ngresang arti. Ya, menegaskan arti. Énjok. Niki énjok, énjok. Nah, niki uning kan énjok, énjok nika ring, napi wastané, ring cokor biasané nika penyakitnyané énjok, énjok. Adéng, nika adéng-adéng dadosnyané nika nyantenang ngrasang arti. Nyantenang pakaryan sané mawanti-wanti, sané kalaksanayang sareng akéh. Nah, niki pekerjaan yang terus-menerus yang dilakukan oleh banyak orang. Rérod, gitu. Marérod-rérod. Nah, nika marérod-rérod nika sampun jatmanyané utawi orangnya nika lebih dari satu. Jéjér naler majéjér-jéjér. Nah, majéjér nika mastika sampun melebihi dari satu. Wénten nyantenang pakaryan sané nénten teratur. Ya, arti pekerjaan tidak teratur. Bading, niki budang bading. Budang bading, sing jelas niki budang bading, bolak-balik kénten. Tundak tundé. Nah, nika nyantenang pakaryan sané nénten teratur. Nah, ping lima, nyantenang pakaryan saling wales, ya, saling membalas niki. Raksa, raksa rumaksa. Tuek, tinuek. Nah, nika ngeninin indik nyantenang pakaryan saling wales, saling balas. Ada timbal, napi wastané, interaksinya nih, timbal baliknya. Nah, nomor 6, nyinahang tingkat paling. Nyinahang paling niki ter kénten. Sida, sesidan sidan. Jegég, sejegég jegég. Nah, bagus, sebagus bagus. Nah, nika nyinahang tingkat paling ter. Begitu nyantenang asil. Daar, dedaaran, gurit, geguritan. Nah, nika nyantenang hasil nggih. Dedaaran, ajeng-ajengan nika, gegurit, geguritan nika gegending-gendingan, kekawian. Nah, nyantenang sané wénten wiakti utawi pelalian. Nah, niki nénten wiakti berarti tidak benar kénten nggih, masih duplikat. Ngeninin indik pelalian. Niki sakadi jaran, jaran-jaranan. Nah, nika sampun benda duplikatnyané jaran kénten. Sakémaon jaran-jaranan dadosnyané mainan niki nggih. Pelayanan sané marupa jaran. Nah, niki wénten umah. Umah-umahan berarti umah puniki nénten jakti kénten. Umah-umahan kénten. Pelalian dadosnyané. Nah, nika suksman kruna dwilingga. Nggih. Nah, suksma alit-alit sareng sami, wantah sapunika materi ring rahinané mangkin. Dumugi napi sané icén Bapak iwau prasida anggén alit-alité imba ritatkala alit-alité mlajahin indik kruna, inggih punika kruna dwilingga. Nggih, pah-pahnyané sampun kaicén Bapak wau. Naler alit-alité mangdané jakti-jakti wikan utawi uning, dados alit-alité ngrereh contoh-contoh kruna sané tiosan ring Bapak paparkan iwau. Nggih. Inggih, alit-alit sareng sami, wantah sapunika sané prasida aturang Bapak, ampura ping banget menawi wénten iwang atur Bapak, inggihan punika ring atur wasana, Bapak nunas pangampura, pinaka pamuput atur, sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, rahajeng mlajah, dumugi alit-alit sareng sami setata kenak lan rahayu. Suksema.